Duherukana ndababwira yuko nzobereka igice ca kabiri c'ino nzu. None ngaho murahawe ikaze. Ino nzu nk'uko mubibona ni inzu nini, nayo nyene igizwe n'ivyumba bitatu hamwe na salon nini yagutse hamwe n'iyo gufunguriramwo. No muri kino gice nyene murakurikirana ijambo ry'uwaserukiye nyene inzu hamwe n'uwaserukiye ibanki CRDB risanzwe rifatanya n'ishirahamwe BMBC kugira ngo rishikirize uburaro buzira akanenge. Turageze muri ya nzu ya kabiri, niyo tuje kubereka. Murabona ko salon nini, dutangurire muri salon. Ego, salon nini cyane, aho mubona yuko ari salon yagutse. Aha ni cya kibanza nyine dusanzwe bicariraho, bagashyiraho televiziyo naha. Hama amatara twababwiye ko ari BMBC Energies, amarangi ni BMBC Paints, imiryango BMBC Furniture, imiryango y'imbaho, imiryango y'ibyuma ni BMBC Workshops. Nk'uko mubibona, iyi nzu iratandukanye na ya yindi tuvuyeko. Ni ukuvuga igihe bwa mbere muri entrée principale hariho imiryango y'imbaho yakozwe na BMBC Furniture, ariko bitandukanye n'iyi entrée yo ngaha anye ku bwinjiriro ni imiryango y'icuma yakozwe na BMBC Workshops. Reka mugenzi wanje abandanye ababwire ibigize ino nzu. Taberetse muri salon ngabo, kandi turibuze ko iyi chambre principale dushobora kwinjira ngo twibereke. Murazi ko twubaha cyane umukiriya wacu, ariko kandi ino nzu itandukanye n'iya mbere. Ya mbere izindi twayishyirako hariya, ariko kandi ubu salle à manger iri hano, izindi twakitumbera hano muri kino kibanza. Hano cuisine nayo nyene yo ngaha imeze neza cyane. Ego, iki ni cya kibanza cya aspirateur, frigo. Aha murabona ko ibikorwa byagenze neza, naho nyene ari ikibanza cya cuisine. Turavuye muri cuisine rero, reka tubereke ama chambres abiri. Reka dutangure muri chambre ya kabiri. Urabona ko ari chambre nini, aho nyene iratetse hasi. Nayo irafite terrasse, aho umukiriya wacu azofata akayaga, agashobora gukura stress muri iki gisagara izuba riratwishe stress. Icyumba cagutse, azoruhuka we n'abashitsi canke abana. Ego, tubandanye. Tugiye muri chambre trois. Iyi rero nta terrasse igira, iyi nta terrasse igira. Uwukeneye akayaga azoruhuka mu idirisha, uwukeneye akayaga azorondera agapepesho. Aha nta ntuzegeye, nta terrasse igira. Ni icyumba kimeze neza cyane. Kama nyene kinjije umuyaga. Ego, oya, vraiment ntiyafunganye, yazobura énergie, yazobura oxygène. Ubu naho tugiye muri toilette. Ino toilette cyangwa buno bwogero, douche toilette, izosangira n'ibi byumba ibi tuvuyemo bibiri. Rero ni toilette iri extra yagutse, aho n'umushitsi cyangwa abandi bana bo muri runo rugo bazoshobora kuhakinira football. Mwibuke ko muri BMBC dusanzwe turangura ibikorwa bitandukanye, na cane cane ibikorwa by'ubwubatsi. Mwoba mwifuza kubakirwa hoba mu gisagara ca Bujumbura canke mu gihugu hagati. Mwoba mushaka ibikoresho bitandukanye, byaba ibitanda, ububati, garde-robe, amadirisha n'imiryango vy'ivyuma. Muripfuza gusanurirwa amazu yanyu agahinduka ya kijambere. Muripfuza ibikoni vya kijambere mu mazu yanyu. Akura ishirahamwe BMBC uciye kuri *257 79 500 227. Murahawe ikaze namwe muje mu muryango wa BMBC. Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012 BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje BMBC. BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, nayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke bukebuke canke kwidanira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu, igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.